Bon nochi, bon nochi. Welcome back to Pillow Talk. It's Wednesday night for lovers y nos ta atrobe cu bosonan. Oyentenan, it's happy to have you. Hello, ladies, bon nochi. Bon nochi, Chantal. Hola, Bon ta, hola. bon nochi, Bon Ariana. nochi, bon Ariana, nochi. schatje, Bon bo tin cu ta, sak ta? un tiki, paso nos tin mita cabes. You got, Mi ta con mas, bo tin cu mas? of subi bo camera un tiki, awo asina Mi ta bon. scherm? Si, paso bo Quedó, corta me quedo cabey aquí. bunita asina, ta mita nos ta wak. Con ta, Thank gorgeous? you, thank you. Ata nos ki den frio. Uy, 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 no worry, I don't envy Den you. frio, den frio. Con ta, Dina? Ariana, corda mi cu pakiko mi no ta bibando na Hulanda mas. Si. No, mi tin Ama, problema ama, cu mi. ama, ama cansi, ama cansi soda. Ama Ay, no. ama cansi soda. Ah, Mucho no, soda. I still enjoy that. Sweat to the max. Well, ladies, awe nochi nos tin un topico bastante interesante. Intimacy and spirituality. Nos como sex mentors, nos como pillow talkers, ta gusta papia di tur topiconan cu ta vooral e focus riba sex education. Anto, awe nos aki un topico intimidad y spiritualidad. Con nos ta combina nan, kico nan ta, di con nan ta importante, di con bo tin tur dos, kico ta diferencia, con bo ta make it happen. Dus nos ta bay papia un tiki mas di cune. Pero mi ta cuminsa cu the simple, e definition di spirituality y intimacy. Ariana a haci un tremendo job di look it up in the dictionary, anto el a traha un very, very nice description. Dus mi ta bay share cu nos oyente. Spirituality. Spirituality involves the recognition of a feeling or sense or belief that there is something greater than myself, something more to being human than sensory experience, and that the greater whole of which we are part is cosmic or divine nature. Uy, interesting. Y intimacy, kico ta intimacy? E momento cu bo ta cu bo pareha? Is that intimacy? Intimacy is closeness between people in personal relationships. It's what builds over time as you connect with someone, grow to care about each other, and feel more and more comfortable during your time together. It can include physical or emotional closeness, or even a mix of the two. It's basically intimacy no ta sexual carnal, e ta mas cu esey. Spirituality ta even deeper. Dus mi ta kere e combinacion di dos den nos topico awe ta bay ta uno pretty interesting. Dina, tell me. Mi prome cos cu mi kier habri is awe nochi ta e palabranan aki no ta facil. Y no ta di un dia pa otro bo ta yega hinca spirituality den bo relationship. It takes work and hard work. Anto bo ta cuminsa cu bo mes. E hard work no ta un dia pa otro, bo mester tin un bon practica eigenlijk. Na mi kita un tiki, pasobra mi ta tene mi mes ta papia dos, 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 dos bia. Bo mester tin un bon practica. Anto bo mester por apply e practica den bo daily life. Un practica, pasobra tin hopi hende tin hopi practicas, pero nan ta papia bunita, pero ora yega na e momento pa aplica loke bo a siña, uy, ta haci dolor, pasobra cu esey si mi no ta duna amor, cu esey si mi ta duna amor, anto ya bo no ta practica nada. Dus, of awor cu nan tin tempo pa meditate, awor cu nan mi tin cu bay, bo no practica nada. Tur eseynan ta parti cu ami ta bisa boso kico, that's your work, that's personal work. Ante ora ey, ora bo ta bezig, bo sa cu bo sa bo personal work ta kind of done, you're kind of happy, bay haya un pareha y ora nan cu tambe ta spiritual. Esey ta otro work ainda. Pa boso nan por bay ta in tune cu otro. Esey ta un otro work atrobe. Dus nan bi kier bay un tiki mas aden along ora nos yega eynan. Pero this is my work as a coach. Pa mi sexo carnal pa mi ta coy mucha chikito. Y tin hende ta bisa loke ami ta haci ta boring, pero pa mi, mi kier ta high, pero pero naturally. No Pero mi usa por garantisa bo, Dina, esun cu ta bisa cu loke bo ta haci ta boring, have never been there. No, pero si. Nan no experienci'e. Si, no, pero pero mi ta pone manera ke ta. Bo sa pasobra mi a yega wòrdu bisa ku hey, no ta sinti nada. Si, pasobra bo no a hasi e trabou. Korekto. Oké, I dus. hopi bia nan tin miedo di hasi trabou pasobra nan ta wòrdu konfrontá ku algu nan no sa kon pa handle. E karnal ta mas fásil pa handle pasobra bo ta throw it out and it's good to go. Bo ta touch, kita man and it's done. Terwijl cu spiritualidad ta sigui, intimacy e ta sigui, e ta constant, e ta un flow. Dus si. Abo abo ta willing pa share con abo abo journey? No, mi ta ami ami lo haña leuk pa nos tur share nos journey eigenlijk. Si. Ta esei ta leuk? Si. So, intimacy and spirituality, el a cuminsa manera Dina bisa cu mi mes. E journey ei no ta uno fácil. Ami mes a sali di un relashon, ma yega na e punto ku mi odio pa hende rònt di mi, dus pa mi tin un tangible attachment ku otro hende, m'a gewoon cut off, m'a m'a detach di emotions por kompletamente. Mi mi sacral chakra in that sense tabata totally out of balance. I Mi ta ta rabiá constantly. Mi hendenan ta bisa mi mi wowonan tabata dark. Dus ya, kiko ta pasa k'esei? Mi mester a traha riba mi mes pa mi por a open up, pa mi por komprondé kiko ta spirituality. Dus mi a kuminsá focus riba mi mes, kuminsá komprondé kiko ta self love, dikon e ta importante, dikon self love no tin nada di aber ku rond hende rond di bo of bo curpa e tin di te maken cu bo emocionnan paden. Una bes eseinan ta in balans, nan ta open and willing, bo por sigui cu e resto di journey. Ora mi a conoce Dina, ora mi a drenta den esaki, mi a mi a conoce mas di e spiritual side di e mundo, e energianan, Dikon nan ta importante? Paso mi ta ta sinti nan semper, pero manera Dina ta bisa, mi nunka no hasi e trabou, mi no ta ta komprondé, mi ta ta haña estraño, mi ta ta push it away. Pero una bes mi a habri mi mes, mi a eduká mi mes, e e emoshon ku mi ta haña, e flow, e feeling ta ta undescribable. I i sí, e ta un trabou di tur dia. E ta un kos ku ta konstant. I mi no ta gaña, ami sa faya. E meditation mi no ta hasié tur ora manera debe ser, mi no ta focus riba self love manera debe ser, pero manera mi no hasi esei, mi ta repará kon mi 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 energia levelsnan ta baha. Dus mi mester ta on top of it. E ta manera kalke chronic disease ku bo tin, si bo no ta take care di bo mes, bo ta kai bek den e mal tentashonnan. E ta, Dina ta papia di e sexo carnal. Sí, bo por tin sexo ku anybody and everybody, pero pa bo tin un intimate sex relationship ku bo mes of ku un persona, esei ta algo ku no tur hende tin e privilegio di di mak mee den bida. I una bes bo a touch it, E ta hopi difícil pa bo go back. Si bo ta bai back, ta pasobra you're not willing to do the work and continue to do the work. So, un tiki di mi journey. Ariana. Ariana. Mi ta, mi ta full gana di tende bo journey eigenlijk. Well, di mi ta, mi ta, mi ta kere nos tur ta yega na un momento di awakening of wanneer bo a pasa den suficiente ku bo ta bisa manera Kon hopi abo ta responsabel pa loke bo ta bo ta bo ta bibando. I stop di hinka tur kos ku si bèrdat bo ta asina open ku tur kos di buitenwereld ta invloed bo, kon off balance bo ta den bida. Dus pa mi esei tabata un momento di mi mes ku mi tabata hopi básicamente kana ku mi woundsnan riba mi sleeve. Like everything hurted. E tabata un constant beseffing ku mi tabata self doubt. E self doubting tabata krea momentonan di overthinking ora ku mi kier ta djis sosial pa mi por djis have a pleasant life. Anto mi ta kere hopi hende ku ta por ta ta resona ku loke nos ta papia awe ta yega na e parti ku e deskonekshon ku nos ta hiba pasobra nos no ta nos no a hiba un bida mas spiritual. Nos nunca no a slow down and really take the time for ourselves to get to know ourselves. Nos a hiba botsingnan of a crea cosnan accidentally, pasobra ora nos ta biba un bida spiritual nos ta bewust, nos ta biba un bida consciente. Cada un cos cu nos haci nos ta bewust. Hasiele ku e intention, ku nos propósito na dje. Anto, pa mi, ora ku mi a konosé Dina, mi tabata den mi journey kaba i yet ainda tota tin asina hopi kosnan ku bo ta bisa bo ta topa mas hende ku ta yega na e otro momento di bo ta ripará ku bo ta wak bo mes un tiki den tur otro hende. Anto ora ku bo por kuminsá ripará esei, bo ta manera e ta bira un tiki e ta bira un tiki eng, pero yet at the same time it's a new discovery. Anto mi ta kere esei pa mi e ta yega na e parti di konekshon spiritual ku den e whole journey aki e consistency ta kaminda ku nos ta yega topa bek ku nos ta create what we really want, ku nos ta make happen, hit nos goalsnan mas fásil òf even overcome certain things ku tabata obstacles at a certain time. So pa mi esei ta un poko in het kort e parti di spiritual, anto kon mi journey a kuminsá, anto yeah, so. Nice. Dina. Sí, laga mi share un tiki di mi, pasobra ami sa share hopi di mi. Pero once in a while ta bon pa mi share. 24 aña pasá mi a kuminsá mi journey. 24 aña di edat mi tin. Bueno, 24 aña pasá mi a kuminsá mi journey. Mi a kuminsá pasobra mi tabata tin huidaanslag, dus mi tabata tin un eczeem. Anto esei a pusha mi pa kuminsá ku mi spiritual journey. Kere mi ta bai kita eczeem. Pasobra tin hende ta kuminsá asina, no? Ami a kuminsá asina. Anto djeinanan mi apetit pa sa mas ken mi ta a habri. Dus mi ta hopi grateful na e eczeem ei i na e almanan ku mi mester a topa along the way ku a yuda mi siña mi i a pone nan mes komo personanan pa test loke ami a siña. Along the way mi a siña ku bèrdat mi mester konosé mi mes, mi por krea tambe. Kon mi ta krea? Mi por krea solamente ora mi ta den joy. Mi no ta krea otro manera. Dus un hende ku ta sufri no por krea. Ta tambe m'a siña. Dus eigenlijk bo mester hala bo mes fe di sufrimentu si bo ke krea. Dus esei ta loke mi ta siña hende tambe. Bo mester usa tur e toolsnan ku bo por haña pa saka di bo mes di sufrimentu. Esei m'a siña along the way. Kiko m'a siña along the way tambe? Un pareha bo por krea kosnan bunita pa bo i bo famia, pa bo business, pa tur kos si bo tin un pareha ku ta spiritual. Anto bra bo por krea bo so, pero e ta leuk pa hasié ku un pareha. P'esei mes mi ta siña mi parehanan kon pa hasi el. Pasobra bo mester tin un giver i un receiver. Esei ta e core di loke ami ta siña di tantra. Wèl, esei ta loke un tiki di mi. Sí, e punto ku bo a bisa nan ora bo ta papia di pareha, di bèrdat bo tin rason, Dina. Si bo pareha no ta unu ku ta spiritual òf ku ta den e mes nivel ku bo òf ku ta willing pa eksplorá e nivel ku bo ta den òf unda bo ta bayendo, it's not gonna work. Al final bo ta haña un botsing, algo ta bai fout. Si bo no ta den e joy phase, manera Dina ta papia di dje, e ta difícil pa bo sigui bai dilanti i sigui krea, sigui krese. Dus esei ta un punto hopi importante ora nos ta papia di intimidat ku parehanan, vooral den spiritualidat. Bo tin kuater nivel di intimidat, unu ta emoshonal, unu ta físiko, mental i e otro ku nos ta papiando dje awe ta spiritual. Kada un di e tópikonan ei òf e tiponan ei ta puntonan ku ta importante pa bo verdiep bo mes den dje, expand den dje, tuma tempu pa konosé, komprondé kiko e ke men pa bo, bo pareha i esunnan rònt di bo. Si bo no komprondé nan, si bo no ta heal e wounds ku bo tin den kada un di e tiponan ei, bo no por sigui p'e next. Hopi importante. Ariana, bo ke add algo na esei? Bo sa, mi ta kere hopi di nos, dor ku nos ta lanta den un, bo por bisa, si bo bai wak bo bida over and all, den e parti di si bo ta si bo ta tin falta di material growing up, bo ta tin falta di por ta kosnan ku ta te ora ku bo bira grandi, ku bo bai den un relashon ku un otro persona. Bo ta bai ripará ku bo ta bai tin triggers. No, paso ora un hende eigenlijk ta riba su mes, e por tin triggers kaba, pero no riba e extenso ku ora ku bo ta bai date un hende of ora ku bo ta getting to know somebody. Mi ta kere esei ta e momento ku bo ta bai realisá ku, oh, mi tin trauma. Mi tin some trauma response coming up. I don't like these things. Or I do these things asina gericht riba mi manera so, ku mi no ta gusta kon e hende ki ta laga e kushina, of mi no ta gusta kon e ta hasi su kosnan, of i ta kosnan ku eigenlijk ta reflekshon di bo mes, ku kon abo por bai om ku sierto kosnan riba e nivel intelektual ku bo ta bisa si bo por have this with somebody else. Mi ta kere esei ta algu ku ta hopi importante, ku promé ku un hende bai den un relashon ku un otro hende, e mester por ta praktiká self-love, e mester por sa self-worth, e mester por sa e balor di su mes, ku e tin e amor e asina hopi ku e kier konektá ku un otro hende. Anto, mi ta kere hopi biaha konekshonnan a pasa, mi ta bisa we fall in love, anto mi ta gusta usa e termo di eigenlijk den amor nos ta rise, paso amor ta elevá bo. E konekshon spiritual e orgasmo ta e ta un elevashon di bo ser, di bo energia. Dus si, esei ta loke mi kier bisa. No sa si bo kier add something to that. Si. That is very deep, Ariana, pero bo tin rason. Berdat, amor ta make you rise. I hopi bia nos a pèrdè mes. Vooral nos komo muhé, hòmbernan tambe tin, pero nos a pèrdè mes den e amor i nos ta lubidá ku bo mester sigui ku e self-love pa bo sigui rise. Yeah, that's what I have to say about that. Dina? Mi ke add algu. Pero mi ta un relationship coach, pero mi no kier pa hende eifonan pensa ku bo mester di un pareha. Dus mi no kier pa bo kore sali i buska un pareha. So that's not the intention. The intention, si bo kier sa kon pa hasi komo single, tambe bo por krea single usando e sexual energy, ku ta spiritual energy i creative energy. Okay? However, dor ku awe nochi mi tema ta mi ta focus riba relationship, mi no papia hopi riba dje. Si, mi ta haña ku vooral hende muhé, so pero hende hòmber ta un tiki mas fásil. Nos mester siña krea single, being single, i krea ora ku bo tin un pareha. Ok? Pakiko mi ta hopi streng den esei ta pasobra ta dushi pa tin un pareha, pero e no mester. E ora bo tuma kualke hende ku ta eifó, esei no por. Pasobra no ta tur hende por krea huntu ku bo, pasobra no ta tur hende ta spiritual. Ok? Dus pa mi ta hopi importante pa un hende ta konsiente, si bo ke bai up this journey, bo mester por ku un pareha, bo mester riba mesun frekuensia. Anto frekuensia, being on a same frequency, it takes work. It takes work. Si. E punto ta ku bo ta increase e awareness di bo mes. Manera Dina bisa, berdat, bo no mester hasi solamente ku pareha, e main goal ta self-love. Nos komo Pillow Talk semper ta papia di communication den pareha, nos ta papia di self-love, nos ta papia di embrace who you are komo un persona. Dus esei ta e puntonan mas importante. Si awe nos ta papia di pareha, Dina ta bai papia di ki mas di kon e konekshon ei ta traha den energia. Anto bra Ariana tin un tópiko òf un parti di tópiko awe ku mi ta bai duna abo e palabra pasobra mi ta haña bo punto hopi interesante. Bo ta bai focus riba e chakra point of view ora sa papia di spiritualidat i intimidat. So I give you the floor because your information ta hopi importante. Let op, mensen. Yes, so manera ku nos ta papiando, ora ku nos ta papia di trauma, trauma eigenlijk ta wòrdu restourá den e parti ku ta tin tur bo pelvic muscles, dus esta den bo, ku nos ta bisa, e ta karga basikamente tur e partinan importante di bo nervous system. Anto nos kurpa tin un forma di, nos tin un manera ku nos ta restore stress, nos ta warda stress. Anto nos ta warda stress den e área aki di nos kurpa. Anto esei ta pone ku bo ta haya un blokkage na bo sacral chakra. So e blokkage eigenlijk e stress ta bini door ku bo ta konstantemente riba un tenshon. E stress por kousa, e por bini por ta ku bo tin un miedo, e por bini door ku bo tin un bergwensa, e por bini ku bo tin kosnan ku bo no ta sinti bo sigur i safe di dje. Dus esei ta pone ku bo sacral chakra ta blok. Si e sacral chakra aki ta geblok, básikamente bo no por biba un bida plasentero. Bo ta yega na un deskonekshon grandi ku bo sex life, ku bo secureness, ku bo goal-oriented way di handle life. Anto, mi ta kere e parti aki ta un nan ku ta hopi importante, i mi ta kere e otro parti ku ta hasié interesante, ta bira bo crown chakra. Bo crown chakra ku ta aki nan, aki riba, na bo frente, ku ta básikamente indiká kon bo ta handle bo purpose in life. I si esaki, ku bo sacral chakra, i klaro bo otro chakra nan tambe, si nan ta den desbalanse, bo básikamente no ta den alignment ni ku bo bida spiritual, ni tampoko bo bida íntimo. Dus mi ta kere esei ta algu hopi importante pa tur hende ta tiki na altura di dje, òf si ke mas informashon, nos semper ta open i willing pa kompartí un tiki mas over di esaki. Pasobra si nos sigui bai deep den dje, nos ta kaba. Super. Sí, el a teaser, el a tease. El a dal un tease ku mi mega mene. Ah, ay no. Nicely done, nicely done. Eta, nos ta hiba un manera ku bo nos no ta na altura di kiko tur nos kurpa por. Anto dor ku nos ta biba atrobe un unconscious life, òf nos ta biba hopi den nos subconsciousness, ku ta básikamente routinarily. Tur kos ku ta gewoon ya bo ta automatically automatic pilot. Anto ora ku bo slow down, esei ta parti di sensualidat, ku bo ta really put that pleasure in life. So, bo tin hopi otro manera, ma si mi bai dal un slok di mi te, tipo kohe chug it down, e no ta bai baha mesun dushi ku mi sip e anto enjoy e tiki kayente kada momento di dje. Dus, si nos ta hiba kada kos asina, I think life will be very, very pleasant. Anto, otro manera di bisa, e intimidat, e, no intimidat, sorry, pero e intimacy, si, intimidat, ta kon intimate are you with yourself? How connected, so, disconnection ta bini si bo no konosé bo mes. You don't know what you like. So, bo ta djis, bai wak porno, bai trip, dal chick, dal guy, you know? Bo a hit un punto hopi, hopi importante. Lamentablemente, nos komo humano, nos ta wòrdu indoktriná, e trip, e fiesta, e chick aki, e one night stand, the more the merrier, bo ta mas tough, si bo tin mas muhé, mas hòmber, bebe, huma, droga, etc., etc. Tur e, no ku mi ta bisa nan ta malo, pero nan ta influensia nan ku ta duna bo blokkage pa loke ta the main thing, is spiritual side. Si bo focus riba esei, si bo duna energia, si bo gear in the right direction, e eksperensia ku bo ta haña ta uno ku ta impreshonante. Pero hendenan ta mas fásil nan ta bai dal un trip, bai dal un drinks, huma un weed òf dal un droga, pasobra ta mas quick, more gratifying, instant gratification, en bes di put in the work. Pasobra mi no ta bai gaña. Dina tin 24 aña ku esaki. Ami tin 3, 4, por ta 5 aña ta den dje i mi no a ni tip the iceberg. Mi barely scratch it. I falta ainda. I sí, ami tambe tin dianan ku mi ta bini, "Oh my gosh. That glass of wine ta bai baha hopi dushi ho," in a sense. Pero bo tin ku persist i continue pasobra e journey, the end of the tunnel, ta bale la pena. E ami a bisa hopi bia, ami no ta voor one night stand. Mi ta kere the biggest ridiculous invention ever made in mankind. Pasobra bo no ta gana nada ku esei. It's a momentopname. Anto kiko bo ta gana ku esei? Bo ta give off energy, bo ta share bo energy ku un wild vreemde, anto abo ta bai empty. Ami ke share algo pa ku esei, Chantal. Pasobra awor ami ta bai pone e pechi e devil's advocate. Ami si ta pro first time bo konosé un hende, si e ta sinti i bo ta bo haña e click spiritually, go ahead. That's not a one night stand. Ami, ya e por ta, pero mi tin un cliente ku a yega i hasié. Anto mi a bisa, girl, what did you do? Anto el a bisa mi, Dina, el a klik. Mi a haña e umf. Nan a keda wak otro, sí, e personanan a keda wak otro. Pero si e tabata sigui loke Steve Harvey ta bisa i loke Chantal Baker ta bisa, nunka el a bai ku e persona. Ok, pero el a sigui su kurason, el a, e sa ken e ta, e dos personanan ke a sa ken nan ta, i nan a kuminsá nan journey huntu. I nan a sigui. Nan a sigui huntu. That's not a one night stand. Sí, pero, pero e kind of, Mi ta nan ta bisa no komprondé, mishi mi ta otro. komprondé kiko, no, mi ta komprondé kiko Dina kier men, pasobra mi ta kere ora Sí. un hende, si nos ta bai bèk na papia di e chakranan, nos ta bai na solar plexus, ku bo ta, bo, bo no ta bai procrastinate si bo tin e, bo ta, bo, e E, e candela e ta kima, bo ta Go bai ahead. kima, bo ta bai Correcto, cas sí. lag'e ta kima. Go Bo ta ahead. bai koe un glas te kima, exactly. Dus bo ta, bo ta, esei tambe mi ta kere tin te maken ku bo, bo siguransa di take action when you have to. Anto esei ta bini e parti di how passionate you are in life. Kon, Di- kon di berdad bo ta bai, yeah, yeah. No, sorry, mi a Corta bo. Pasobra den e mesun cos di Chantal kinan mi kier a sigui den relationship, ok? Pasobra mi ta wak, Tantric ta bisa bo mester tin un giver y un receiver. Mi ta wak, anto ta bisa tambe e e receiver mester dorna su mes manera un biña cu ta, bo sa, fruitful vine. Mi ta wak hopi hende muhé ta dòrm nan mes ku yen kos. Oki nan tin yen kos ku nan ta dòrm nan mes. Nan ta yama esei bunita. Pero spiritually nan nan ta nul. Empty. Dus ami loke mi ta hasi mi ke trese otro tipo di bo sa e e e dekorashon di bo mes ei. Ami lo bisa un muher por decorá su mes solamente si e ta spiritually 100%. No decorá bo mes si bo ta nada. Bai sigui traha si hasi bo trabou. Pasobra uni unico bo ta hasi ta daña hende eifonan, vooral homber. Pasobra bo ta haña mas hate den homber. Ok? Tanten cu abo spiritualmente no ta ready, don't no decorá bo mes. Esei ta erg no? Pero mi ta kere un hende mester kuminsá papia asina. Pasobra mi tin hopi hòmber ei for nan tin rabia riba hende muhé. Pasobra hende muhé no konosé nan mes, nan no sa ken nan ta. Anto bo ta daña hende asina. Bo ta e para dekorá tur e pecho nei, tur e chanchan nei, tur e e whatever else ku nan ta dekorá nan mes ku nan, nan ta daña hende. E Bo ta traha un receiver. ilushon, Sí. pero realidat ta otro. Sí. Pa bo por decorá bo mes. So tantric sex ta bisa un hende muhé mester decorá su mes. Pero spiritually tambe bo mester ta riba e frecuencia halto. Awor mi ta bai na e hende hombernan. Un hende homber mester por last long. No mester djis bin tira su sperma aki aya. Anto traha yu, anto despues no cria nan. Pero esey ta loke ami ke men cu e one night stand. Dus before you interrupted me. Sorry. No, e punto ku ami ta ta kere hasi, e one night stand den e definition di the general public, ami no ta agree kuné. I think it's a waste of time. Di e one night stand ku Dina ku Ariana ta papia di dje ku I do agree with, ora bo ta bon para you know where you're standing, bo tin e e burning sensation pero it's a click, esei ta algo otro. Esei no ta un one night stand mas. Sí, pero tin hende ta Ta drumi anto ora nan no a wak ke hende e persona ku mi konosé kinanan el a keda ke persona pero tin hende ta Ku ta bai sí. i nan a tabata tin un eksperensia ke hende But that's a masha different thing. bunita. Sí, but that's a different So ami E ta ta mi one night ta stand. tin e experience nan ei, pero ami no ta yama nan one night stand because it's it's a whole it's a whole experience. Nan A no one wak night hende stand ta mas. bam bam thank you man chao adios I don't wanna Nan see si ta you. pure cosa. Well, that's what I'm Like trying like to the talk about. drunk the drunk the drunk. The drunk one night stand ku bo ta lanta den hotel. Like, what the hell? What happened? Oh my gosh. Si, esei ta loke ami ke men. Pues esei ta just release of whatever it is you want to release, i bo no ta ni aware what you're doing. A one night stand, nan, hey, that's an experience. That's a connection. Then you have that intimacy with that person. Okay, one night stand with connection. Yes. Oh, okay, with full kubo. Awor si no. So, ami ta, nos ta papiando intimacy and spirituality. E ta un otro nivel. E general mentalidat e carnal, that effort, that anto kla. Anto we want nos ke step away di esei, manera Dina ta bisa. Kita tur e dornan, ne, tur e decorations ne, paso bo no mester. Bo ta bunita manera bo ta. Si, bo mag enhance bo kier, I get it. Pero bo tin ku tap in den bo mes promé. Look into yourself. Stima bo mes, focus riba e intimidat ku bo mes. Pa bo por tin eksperensia nan. That's what I was trying to say. Yes. Ami ke tap un tiki mas ariba. Ora bo ta kier bo ta a giver, a true giver. Uno ku por last long, ku ta hiba e high vibration den kama. Anto e receiver ku por tin e high vibration ku nan, anto e ta dekorá su mes pa e por entice e giver. Ok, bo ta riba kama. Bo ta bezig ta subiendo e energy, subiendo e energy. Ta yega un momento, tantric sex ta bisa bo mester, e ta eksigí bo pa bo entice e receiver, paso tin receiver ta tin un penis tambe. Dus bo mester entice e receiver asina hopi ku henter mundu ta shake. I bo ta sinti, bo ta sinti e vibration. P'esei nan ta bisa no pone muhé rabia. Nan ta bisa un hòmber tin hopi kurashi pone muhé rabia. Paso e rabia ei por kibra tur kos di bo. Pero no, no, e ta algu ku ta skibí. Bo muhé ta kinan pa bo entice, pa e yuda bo krea. No baby so, e ta kere yuda bo krea mas kos. Awor si un hòmber ta sabí i e sa, e ta join ku un hende muhé pa krea, no pa pone rabia pa daña su kosnan. Bo ta papia di krea, bo ta papia di energia. Ami a keda impreshoná ku kuantu forsa e palabranan òf e puntonan ei tin. Ora bo papia di energia. Ami nunka no tabata sa ku ora bo papia di manifestá, di intenshon, di energia, kon fuerte nan por ta. Ami a mak mei ku mi persona ta den un situashon desagradabel, ta tin hopi rabia, hopi mal negativismo rònt di mi. I kiko a pasa? E computer daña, esaki a pasa, auto hera dal mi. Kono ku normal no ta pasa 1, 2, 3. I m'a tende di otro hendenan ku airco a kima, televishon a kima. Like, e ta impreshonante kon abo komo persona por manifestá, ku bo por guia e energianan di un forma positivo òf negativo. Esei ta algu. Mi tambe, Ariana, bo ke tap in òf bo ke pa ami tap in? Tina, Anna, mi ke bisa algu na loke Dina ta bisa. Mi ta kere nos yega back na e parti di ora ku e polarities den tantra, ora ku bo ta ku abo ku e persona ta bai konektá riba e nivel ei, nos nunka ta wòrdu siñá ku nos ta e poder ei ta un poder ku ora parehanan por krea un energia riba e nivel ei, nan otro partinan di nan bida, ban pone asina, dus loke Shanta ta papia over di e manifestashon, e intenshon, tur esakinan ku ta kai den e parti seksual, pasobra ta kai den bo parti di sacral chakra, ta kai den bo parti di pashon, bo parti finansiero, bo parti di seguridat. Ora ku bo ta konektá ku un hende ku tin e mesun intenshon ku bo, mi por bisa ku bo tin e abilidat di manifestá kosnan mas lihé den bo bida ku e intenshon korekto. Pero si bo no ta konsiente di bo energia seksual i bo ta bai konektá ku ken ku ta, e por trese un desbalanse hopi grandi ku Esey tambe por tin cu bo no por bo no por sinti bo gut, bo no ta den tune cu loke e bo kier haci di berdad, pasobra bo no, y ban pone asina, no tur ora necesariamente bo mester ta having cu e ta intentional sex, pasobra tin biaha e conexion ta cu e intencion suficiente ta pasobra abo cu e persona a conecta eynan, pero tin biaha ora cu nos a siña di tantra, Ora ku bo ta siña ku bo ta schedule sex tambe, ora bo ta hasili intentional ku boso ta meet on on certain grounds of meet me in the bedroom tal ora of whatever ku boso ta bai hasi, boso ta set mas intentions to it. Dus bo ta bai manifest or create what you want, that you desire, hopi mas lihé. Esei ta algu ku mi ta haña hopi interesante i ku tambe mi mester bisa ku trahando ku Dina esei ta un di e konan mas remarkabel ku mi por a siña te ku awor aki nan. Definitely. Bo sa mi ke add mas ariba e relationship, so ta that's my part. Bo tin e giver i e receiver. Nan a hasi tur kos al pie de la letra. Awor Manera bo kabe bisa Ariana, bo mester e e energy mester bai un kaminda. Bo a trah'é huntu, e mester bai un kaminda. Kon bo ta lag'é yega einan? So hende ta bisa, kon kon bo ta hasi lag'é yega einan? Mi hal'é pasobra mi ta trobe mi ta manera burachi. Kon mi ta hasi lag'é lag'é yega einan? It's all about abo tin ku siña ku bo mente tin un poder. Mi gusta ku Chantal a bisa el ba sinti kon ba kibra kosnan tòg? Mes ku ba sinti ku abo a kibra kosnan, abo por ku bo mente nos por krea kosnan. E úniko kos ta ku bo mester sa, bo mester ta konsiente, bo mester tin kontrol riba bo mente. So mayoria di nos no tin kontrol riba nos mente. Nos tin emoshon ta take over. Sí, i e emoshon negativo ta take over hopi mas fuerte pasobra e ta Ya, por ta e palabra no ta korekto. E e e anger ta mas fásil pa bo lash out ku pa bo focus riba e positive, e creative. E ta e ta bin pasobra bo no tin bo no ta e charge. Korekto. Anger ta bin pasobra bo ta kansá. Awor si esei ami ta siña hende, ta konsiente, hala e helicopter view, what's going on? Am I angry? Usa bo toolsnan kontra pasobra bo ta sekermente bo ta depleted, bo ta bashí. Kita bo tusnan pa yena, usa nan. Bo tin miedo, kiko bo tusnan pa miedo? Usa nan. Usa nan. Anto ora bo ripará ku nada, bo ta zero, tur kos pasa bo ta zero, einan ta bo joy. Si bo por keda konstant einan, esei ta joy. Esei ta e umami. Einan bo ta krea. Ya. Sí, sí. Awo, ami ke tap into a very different topic ora nos papia di spiritualidad y, no, di intimacy. Un topico cu ta basta sensitivo y e ta un topico cu mi ta kere hopi muhe en general no sa di dje, e yoni massage. Kiko ta un yoni massage? Un yoni massage ta un massage di bo yoni, pero unda bo ta release energy, bo ta release y create y bo ta yena cu abundance den tur forma, vooral den e spiritual side. Pero pa bo tin un yoni massage bo por hacer bo mes, bo por haci, bo por duna otro persona y bo por laga nan haci pa bo. Pero ta importante pa bo sa unda y kico and what the reason is for. Pasobra bo por tin bo frei, bo guy, bo chick ta bin haci un yoni massage pa bo, pero e Uiteinde e doel ta pa bo haña un orgasmo, pa bo haña un placer. Un yoni massage en general no ta necesariamente pa e orgasmo, sí e por pasa, pero e e uiteinde e doel no ta pa un placer sexual, e ta pa un placer sensual, spiritual, e ta level up. Y e yoni massage ta algo ami lo recomenda tur muhernan, pasobra e ta algo cu ta yuda bo pa Bo por ekspresá riba un nivel mas haltu, ku bo por konosé bo kurpa den un forma mas dip ku bo mes no ta ta sa di dje. I ora bo tin e release, E release ei ku bo por bisa ku e ta un style di un orgasmo, but it's a spiritual orgasm. E e ta un energia ku ta gewoon yena bo, ku bo ta yega na e punto ku Dina papia di dje di e joy. E joy bo ta keda na e nivel ei. E ta yuda nos pa nos por krea mas mihó. Pa hòmbernan nos ta papia di e semen retention, bo ta mantené pa bo por tin mas sexual energy. Pa e muhénan un yoni massage ta un doel òf un ayudo pa bo por yega na e nivel ei ku hopi di nos lo lo a tende di dje, lo a kere ku e ta eksistí òf no. E ta eksistí, pero bo mester por tuma tempu pa bo indulge den dje anto entice e feelingsnan ei. Sí tòg? Sí. Sí. Ami ta kier a bisa algo acerca di loke Chantal a bisa. Pa e hende homber tambe tin lingam massage. Anto e lingam massage en, en, dus hunto cu e semen retention um, ta hopi esencial vooral pa hende hombernan cu ta den e retencion di e semen. Um, e lingam massage tampoco no ta necesariamente e e motive di dje ta pa e hende homber ejaculate, pero sino pa um, e caricia di e lingam, mesun kos ku ora ta duna e yoni massage, um, e por yega ku e persona ta haya su orgasmo. Si e, e halamento di rosea tur kos ta kana ku e ta, e ta bai den su opbouwing, yes, of course. Um, i atrobe tur esaki ta wòrdu hasi solamente pa e, e persona ku ta ku ta deseá di kier haya e placer ei òf kier haya e konekshon ei i tambe tin hendenan ku ta usa esaki pa um, un release di energia, un, un letting go, dus esei es decir di e yoni massage. En komparashon ku e lenga massage ku tòg wèl no nesesariamente bo tin ku yega na un ejakulashon den práktika di retenshon di semen. So mi kier just add esei, pasobra ku Brian tampoko no t'ei. Mi, mi mag di add un rato riba e lingam ku e yoni massage. Ami ta, mi ta full, mi gusta e, e tipo massage-nan aki, mi ta duna mi parehanan tambe. Kon pa hasié, pasobra mi ta haña ku nos tin ku stap away di mester haña un orgasmo konstantemente. E penis mester ta pará, e e e yoni mester basha sin tantu awa. Mi ta haña pasobra tin hende muhé ta bisa mi, mi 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 kasá tin mi kansá, mi mester squirt, mi mester muhé henter e kama, sino kos no ta bon, pero tin dia mi no tin gana. P'esei mi mi gusta e e spiritual side di e intimacy. Pasobra un yoni massage ta laga bo relax. E ta laga un hende mu relax. E bo, manera bo di, e bo por haña un orgasmo, pero e bedoeling no ta esei, esei no ta e eindproduct. Un lenga massage, e penis no mester ta pará. E ta laga e hòmber for once descansá ku e no tin ku perform. E por enjoy E por e feeling. enjoy. Sí, mesun kos pa e muhé. E no tin nodo di bai pensa ta ki ki kon e tin ku bai pone su posishon, kon e ta bira e muhé riba su kabes òf no. E no tin un plan, e ta e por relax. Sí. E ta un worshiping pa e intimate area, pa hòmber i muhé. E ta un momento wanneer Dina ta bisa bo por relax, bo por enjoy di e sensashon ku bo ta haña di e persona ku ta dunando bo e massage. E por ta bo pareha, pero e por ta un masseuse tambe ku ta specialisá den esei. I den e kaso ei no tin un konekshon, no nesesariamente mester tin un konekshon seksual. E ta un e ta un diferente nivel di konekshon. I i bèrda bo por relax, bo por disfrutá i bo por konosé bo kurpa. Kiko ta e trigger pointsnan? Kiko ta e plaser ku bo ta disfrutá? Kiko ta e e e bliss ku bo por sinti sin ku bo tin ku yega na e ekstase? E ta e ta algo ku mi ta sigur ku tin hende sa di dje, pero hopi hende no sa di dje, pasobra nan ta pensa sex, orgasm, bam, squirting, semen exploding, grita, soda, bai go. Sí, that's fun, that's great, amazing, awesome, woof. Mi no ta bisa ku no, pero tin otro nivel tambe, tin otro opshon. Nos ta papia di tantric sex. Tantric sex, bo por tin un eksperensia seksual ku un persona sin ku bo tin penetration. Sin ku bo tin ku tochi. Sin ku bo tin ku tochi. Sí, bo bo ta kohe un orgasmo sin ku bo tochi e persona. Sí. Anto hende ta bisa mi, you are crazy. No! No! Not crazy! Absolutely amazing. You are missing out. You are Yes. missing You're out. missing out. People, people. Totally. Anto si bo tin e konekshon einan ku un hende, E ta fantástiko, su hende no mester tei. Sí. Bo por tene like sexting on the phone even, pasobra bo no tin ku touch, si bo tin un konekshon ku e persona it is mind blowing, mind boggling. E ta un eksperensia ku, manera mi ta bisa, once you go there, going back e ta keda dushi, sí. Tin ora ta great pa bo tin e momento ei, pasobra bo tin ègt gana di e persona. Pero una bes bo yega n'e nivel ei ku bo ta yega n'e e spiritual tantric, bo ta focus riba e chakra, e sacral chakra, ku bo ta go deeper, e sexual experience ta bira uno ku ya e e ami no por stop di papia di dje, mi a haña e e privilegio di experienci'é, mi a haña mi pareha unda nos por a konektá kuné, bo por hañ'é ku un semi one night stand type of person, pero e ta algo, e ta un, boso dos sa unda bo ta pará, e connection ta inevitable, e ta un experiencia, e ta algo cu bo por, bo kier over and over again. Y nos como muher por tin e edging feeling, dus cu bo ta sinti e ex, e e orgasm growth, sin cu bo ta actually haña e orgasmo, pero bo ta keda den e bliss ey. P'e hòmbernan nan tambe por sinti nan por haña un orgasmo sin ejakulá i sinti e energia krese. E ta, e ta, ya, I can't stop talking about it, it's pretty amazing. Pero e ta importante pa, foral e parehanan ku tin hopi aña ku otro i sèks ta bira un tiki monotoon, un tiki boring, nan ta purba di spice it up de todo, pero eh, it's okay, but not wow. Esaki ta algu ku bo lo por purba ku bo pareha. Si bo ta interesá pa bo konektá mas dip ku bo pareha, ku bo mes tambe, pasobra bo por tin e solo tantra experience tambe, explore about it. Reach out na nos, nos por guia boso pa bo yega na e nivel ei. I mi ta garantisá bo una bes bo step into that unknown world, bo bo lo habri portanan ku nunka bo lo tabata sa ku ta eksistí. Asina mes. Dina tin un line ku Dina yegi bisa, anto e ta bisa, Spirituality is the new sexuality of the sexuality is the new spirituality. Sí. Anto mi ta kere esei ta letterlijk loke nos ta hasi, basikamente bo ta bisa bo por ta pareha hopi largo i si bo eksperensia seksual ku bo, dus ku bo partner semper tabata ta the ordinary, the basic, the porn type of sex, Anto mi ta kere e parti di siña e konekshon ku di spiritualidat ku intimidat, bo ta bai hiba un otro eksperensia ku djis ana. Ami. El el a, bo sa mane ku e no ta e no ta e konekshon enana ku bo ta bisa mane. Mi ke puntra bo algu. Puntra mi. Si, ami ke puntra bo algu. Mi tin hopi pareha, e hende muhé ta hopi spiritual. Mi no tin problema ku esei, mi ta siña nan konekshon seksualmente i they're good to go. Pero nan hende hòmber ta manera un zak batat. No hari, esei ta mi mi No, mi no pareha. ta hari, mi ta rekonosé loke Dina ta bisa, p'esei mi ta Kon si. ami bisa e hende ei ku mi por bai yuda e hende hòmber ei? So, ami ta, mi ta kla incliná pa bisa boso kiko, it's time to, for a change. He will be replaced. Wanneer Dina ta gusta bisa. Ya, ban pone asina, si, tu, tempo ta kosta tempo, right? Tempo ta kosta tempo. Anto mi ta pensa ku mesun kos ku ya hende muher tòg wèl, nos ta den un otro in tuneness ku nos, nos parti íntimo. Maybe por ta e ta bini dor di e self care, ku nos ta tòg tin sierto Nos kos ta ku mas nos ta hasi. emotional. Sí, pero e parti pa hende hòmber mi ta kere ku si e ta un manera un sak patat ku e no tin e drive, e ta bai un tiki mas dip ku djis e no ta e no ta sinti kómodo e ora pa konektá seksual. Por ta e ta wak e manera, so tin tin mesun kos hende muhé pa hende hòmber ku ta wak e manera un chore, manera anto e reportá e por ta vários kos, e por ta ku e hende hòmber eigenlijk Ya lo yega di un tempo ku su stamina a kumsa baha. E por Kon ta mi ku ta esei ta E no e no e no. no ta bai yega spiritual nunka así bo ta bisando mi Ariana? Nunka mi no por Sí, lag'é e lo yega yega, einan? pero a ami ta pensa ku e lo tuma tempo. Tempo ta Sí. tuma tempo. Ai, mi Tempo ta tuma Señor. tempo. Pasobra mi Ami ta konosé, mi kere. konosé hende hòmbernan, mi konosé hende hòmbernan ku ta tin parehanan promé ku e cheka bai laga e gai. E gai ta haya su check ta cheat. Yora mane ainda pa pidi mane paso. Anto pa despues awor aki nan e pare e hende homber ki nan tin un pareha. Ups, Ariana pega. Well, mientras ku Ariana ta bin bek, Dina, Ah, ami mi ta ke bek. Ay, mi ta bek. Sí, so so bala Sí, mi anto boca abri. Sí, nos a Espera que mi ta. E kiko a pasa ta e persona aki dor ku e tabata out of balance ku su mes. Mi konosé hopi hende hòmbernan ku ta struggle ku nan self image, anto e ta bai un tiki mas kon e e nan ta lanta den society ku nan ta forma ku kon bon nan ta sinti nan mes ku nan mes. Mesun kos ku hende muher. Pero tòg nan ta un tiki mas duru pa peel the layers. Anto mi ta kere ku tin e posibilidat ku e hende ta, si bo dun'el e chèns, anto tur kos ta eigenlijk e promé e promé e promé layer semper ta bai pika un tiki mas. Pasobra bo no ta used to ku bo ta den bo ta trahando den den bo areanan personal. Anto mi ta kere pa e hende hòmber e ta definitely challenging pero e ta e ta posibel. I really think it's possible. Ami si ta kere ku hende hòmber por bai for di having a very lame anto no very pleasant sex life pa rocking the rocking the sheets. It really needs work. Anto bra ami tin kind of mi ta den e place pa bisa kon mi ta laga un hende homber wak ku spirituality ta hopi importante. Mi ta kere ta hopi dificil, I agree ku bo Dina. Pasobra hende homber nan ta wòrdu lantá ku e machista gedrag òf mentalidat i kon bo ta kita òf kambia esei? Si un persona, homber òf muhé, no kier kambia ta dificil pa bo pa nan kambia, pa push it on them. Mi ta kere komunikashon ta importante, si e homber stima su pareha i ègt ta willing pa make things better and put in the work, mi ta kere si e ta bai tuma mas tempu ku muhé pasobra muhé ta mas emoshonal, pa e hombernan pa nan connect, tin ora nan tin ku hit rock bottom, nan tin ku haña un realisashon ku wait a minute. Chantal, bo bisa algo hopi hopi essential. Un hende homber ku ta interesá den konosé su hende muher, ta pasobra e por wak su reflekshon di su feminine energy, di su mes, ku p'esei e ta sinti ku e por ta e lover ei, e por ta esun ku ta bai. Being vulnerable, pa boso hombernan e for ku ta skucha nos awe nochi i despues ku ta wak e rerun, being vulnerable is actually very sexy. Fantástico! I love that! Sí. Pasobra homernan ta kere, ay, I'm King Kong, I have to be tough. Mm, sorry. Sí, bèrdat, e ta great pa bo tin un hòmber pa bo sintié, pero e echo ku bo ta willing pa open up, pa ta vulnerabel, pa mustra bo emoshonnan, pa dediká na bo relashon, dediká na bo muhé, òf dediká na bo pareha in this case, Esei ta hasi bo sexy, esei ta hasi bo mas desirable, pasobra esei ke men ku bo ta willing pa step it up, make a change. Nos komo muhé ta mas fásil pa nos step in den e emoshon i mesun kos ta fásil pa tap in e ta fásil pa tap out pa nos. Terwel ku pa hòmber unu bes mi ke sa nan, p'esei mi ta ki, I I think, p'esei mi ta kere nan tin miedu di ta vulnerabel pasobra una bes nan tap in, Usually ta dificil pa nan tap out, so then it's like a straight road, nan no ta nan ta reverse mas, I think, I could be wrong, pero mi ta kere p'esey e dedicacion di homber una bes cu nan yega eynan ta one million percent, y muhernan tambe ta dedica, nan ta keda, pero nan dor cu nos ta mas emocional nos nos por tin waves ups and down, ups and downs, pero e hombernan Semper nan ora lantá, bo no ta yora, bo ta macho, bo ta duro, bo ta tough. Pero tantric or being spiritual, ta bo ta keda meun tough, bo ta djis mas dushi. Sí, bo a hit algo hopi importante nan, Chantal. Ho, berdad cu hopi hende homber cu ami conoce door di malesa, of nan a perde nan perde nan business of bo sa nan mester a echt nan no ta tin placa mas perde cas perde e yu perde tur cos e ora nan hala mara na spirituality anto e ora mi si cu mi pa mi ta lat pa bo bay cuminsa e ora nan pasobra bo no mester laga yega te bo mester a haya bo calling nan Pa bisa bo kiko, it's time, it's time. Ami no ta kere nan ta realisa. Si, besei nos ta e podcast nan aki, no? Pasobra pa bo kurpa ta bisa bo, kosnan rònt di bo ta bisa bo, hey. Bo ta hen red flags. Take action. Hey, bai deeper. Hey, meskos ku nos tambe ta hañ'é. Pero nan no ta para keto, e tin ku yega drástiko. E ta lamentabel ku hopi bia tin hopi doló ta pasa, dus nan ta pèrdè un pareha, nan ta pèrdè tur kos ku they're dear, that's dear to them, pa e ora nan realisá, oh, ok, esei ta loke e señalnan ta ta bisando mi. I si bèrdat den bo punto di na si nan ta ta step it up mas trempan, nan por a evitá hopi di situashonnan. E ta djis e miedu mi ta kere ku hòmber tin di di be vulnerable, di laga mustra nan emocion, di ta open, di ta sincere. But e no ta un mal cos. Loke sociedad ta siña nos cu nos mes ta duro, sin emocion, friu, total BS. Total BS. Pa bisa ele bom awor over di ora ku kon sociedad ta bota landa de sociedad ta e tin su influencia hopi hopi pisa. Pero mi ta kere nos tur, nos a siña nos prome emotional language for di nos mayornan. Anto esei su impacto ta hopi grandi ku kon leu of kon largo den bida bo ta bai bai ku cierto situacion ku bo ta bai bisa, ok, awor si bai yega na e punto ku bo por besef ku this is a red flag. So a tolerance of things ku bo por experience without having all the knowledge na cierto edad nan, pa bo por ta nan ta bira costumber of nan ta bira mal costumber ku por ta bo e persona por ta e te boosdoener den e relacion ku e casá bai ke yunan bai ke kas ke tu kofeje. Pasobra e por ta no ta in tune ku su mes ku por ta su mayornan ta having a very toxic relationship. Of por tin otro banda ku berdad e ta un very fragile man ku e no por speak up, e ta tuma coisa kete. E asina nos por cambia di pa homber pa muher e mi ta asa por bisa di persona nan di mesmo sexo tambe ku ta hiba mesmo struggles tam because nos ta hiba e mesmo parte di spiritualidad e intimidad. Dus e ta keda e esei mi ta papia di esaki pasobra mi conoce hendenan ku a pasa door di dje asina kinanan. Dus e ta algo ku the first emotional language kon nos ta bai om ku nos mes pa nos por herken cierto kono ta hopi importante. Dus mi no ta kere nunca ta laat, pero ta depende kon hopi biaha bo ta willing pa bai guera. Anto mi ora ta ku bo yega depende na recovery, si bo si ta worth it. E loke bo a caba di bisa first emotional language, Ariana, bo tin razon. Loke nos ta siña di nos mayornan. E lamentablemente hopi di nos mayornan a siña di nan mayornan, you don't talk about emotions, period. Anto bra a nos, dus mi generacion esun despues, a siña esey nos ta sigui cune. E por ta nos mayornan tin un relacion tremendo of horrible of anything in between, nos no tin ni idea. Pues no no ta papia di emocion. Ami a lanta unda saying "I love you" no ta ta algo normal. Bon, si, bo ta un schouderklopje of great, pero un "I love you", un brasa, esey no ta, no. E ami ta wak ku ami tin dificultad ey, dor ku ami, no ku mi, I didn't have miss anything, mi ouders nan stima mi tur kos, pero just e tangible ey ta hopi importante. Si bo wak e science test ku nan hasi ku nan pone un baby den un kamer sin ningun hende papia kuné, nada ta wòrdu bisá, i uno ku tin amor, emocion, palabra bunita, kon diferente e dos muchanan a lanta, un ta emotionless i uno tin e emocion nan ta sinti, nan ta yora tur kos. Emotions ta hopi importante. Intimidad den kua forma, e no mester ta sexual, emocional, psicologicamente, e ta hopi importante. E physical touch, wow, e ta hasi un change. A nos como muher, mi ta tuma mas leu, nos como muher ta wòrdu siña, mi no sa di ken eigenlijk, sociedad, ku si ami bisa Dina, "Dina, you're looking really beautiful today," ku ami ta malo. Of, e ta mihó bisa, "I know, Dina, what the hell's wrong with her?" Anto esey ta loke ta wòrdu aplaudí. No. Di kon ami como muher no por complimentá otro muher? Di kon ami como muher no por complimentá un pareha ku mi ta wak ta kana riba kaya? "Wow, you guys are amazing." Ki malo tin den esey? Mi ta kere, pastora, nos ta e ta un peer pressure, nos ta keda, nos no a grow up, hopi di nos, i hopi nos ta meelopertjes. Ke bo ta hasi loke esun ei ta hasi. Dus ami ta kere mas mayornan mester, ya no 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 ta awenochi tabata nos tema di mayor, pero e ta bin di kas. E zelfverzekerdheid ei ta hopi den e parti aki di mundu. Sí, I agree. I Anto agree. Pasobra ora bo bai Hulanda, eigenlijk mi tuma Hulanda como voorbeeld, pasobra nos a biba na Hulanda. Bo no tin esaki den e muhernan asina hopi. Pero kinan na Aruba, sí, mi tin hopi hende muher vooral, hopi onzeker. Hopi, zelfverzekerheid ta hopi abao. Sí, pasobra tin hopi envidia. Hopi mal, mal Pero nan wowo. grow up. No, nan ta grow up. No, nan keda den e tempo di skol. Sí. Ke por eso nos tin ku hasi un podcast pa ku esei eigenlijk. Well, maybe that's gonna be our next topic. Onzekerheid, zelfverzekerheid. Di un, di kon, di kon unda ta bin, ki bo por usa, duna tips, etcetera, etcetera. Pasobra ami ta haña ku vooral loke mi ta wak ta kana rònt, loke ta bin den mi serka mi, den mi, den mi ofisina, ora mi duna mi discovery session, ta gewoon onzekerheid. Hopi onzeker. Mi tin e mesun kos. Onzekerheid. Sí, hopi bia, hopi bia. Well, mi ta kere nos tin un tópiko pa aki 2 siman. Mi lo ta enkantá pa nos sigui, pero lamentablemente nos yega nos fin di nos anochi. Ladies, ta un plaser. Intimidat i spiritualidat, e tópiko ta hopi interesante i nos a divulgá diferente puntonan di esei. I mi ta kere nos tópiko pa aki 2 siman lo ta zelfverzekerheid, self-confidence, the importance of it. I think it's a great topic. Mi ta spera bosonan, nos pillow talkers, nos ta wak boso aki 2 siman. Ta un plaser manera semper. Thank you, Dina, danki, Ariana, danki na Soppy Mix atrobe. Nos ta wak boso aki 2 siman. Ciao ciao.